Il-valur tas-solidarjetà madwar id-dinja qed jidhersu bħalissa anke f'Malta wara li faqqet l-invażjoni Russa fl-Ukrajna. Dan intqal mill-President ta' Malta George Vella f'diskors li jagħmel fis-sala ta' Tron quddiem l-awtoritajiet tal-pajjiż u l-korp diplomatiku. Bil-qiegħda bil-swit il-Papa Franġisku, Dr. Vella qal kif dawn l-aħħar snin id-dinja inbidlet wara l-pandemija li ħakmet id-dinja u semma kif wara dan kollu fl-Ewropa reġa' hawn gwerra dik ġewwa l-Ukrajna. Il-President Malti qal minkejja dan il-ħażin kollu kien hemm it-tajjeb hekk kif qed tintweraq is-solidarjetà. Hawnhekk Dr. George Vella qal kif Malta taqbel perfettament ma' kliem il-Papa Franġisku dwar l-importanza tal-paċi madwar id-dinja. Rest assured, Holy Father, that Malta will continue to fulfill its principled mission of promoting dialogue and mutual respect between the countries, the cultures, and the religions that make our shared Mediterranean Sea a unique one. Building peace is still Malta's vocation, and we will not relent on our determination to continue working in this direction. Dwar is-suġġett tal-immigrazzjoni, il-President Malti qal kif Malta qatt ma beżet milli tajn lin-nies u hekk se tkompli tagħmel iżda saħaq fuq l-importanza tas-solidarjetà minn pajjiżi oħra. Huwa tkellem ukoll dwar il-bidla fil-klima li llum kulħadd qed jirrealizza li jeħtieġ nindirizzaw dan il-fenomenu. Il-President Malti tkellem ukoll kif ir-relazzjonijiet bejn Malta u l-Vatikan huma b'saħħithom u jispera li dawn ir-relazzjonijiet jibqgħu b'saħħithom. Dr. Vella qal kif pajjiżna se jkompli jaħdem sabiex jgħin lil dawk vulnerabbli u saħaq kif pajjiżna se jkompli jisħaq li l-ħajja tibda mill-konċipiment sal-mewt. Il-President George Vella temmek il-messaġġ tiegħu. Santità, Aziz Missierna Franġisku, tal-li ġejt iżurna. Untuk l-akbar merħba f'dawn il-gżejjer li tant jożżuk. Inweduk, permezz tal-miġġa tiegħek fostna, se nkomplu ninaqdu bejnietna u nħabirku għal paċi ta' madwarna. Fuq kollox inweduk li ser tibqa' dejjem fi ħsibijietna u kif dejjem tħeġġiġna nagħmlu se nkomplu nitolbu għalik.